Pikiran. Eh, ada penemuan mayat itu, ngana? Satu, dua, tiga, empat. Satu lagi. Lima orang. Terduga pelaku. Opal. Ini yang masih dapat. Karena keterangannya dari apa kan kemarin yang dari Mana depe kuda? Ah, ini. Di dalam BAP tersangka lima orang. Oke. Apa ini? Cecilia ko Ago. Maksudnya? Oke. Ini jadi, Kalau yang pakai ini, pakai masker itu, ngana lihat pakai pisau atau apa? Dorang di leher. Nah, sebagai apa, Lep? Coki. Oh, coki. Almarhum pe anak. Signal, signal, signal. Kurang tanah di atas, supaya dapa lia. Signal hilang-hilang. Signal. Kenapa ya? Jadi ini rekonstruksi kasus pembunuhan almarhum Bemo. Oke. Nah, jadi ini berdasarkan keterangan terduga pelaku, ya. Jadi berdasarkan keterangan terduga pelaku. Jadi ini keterangannya terduga pelaku saja demi kepentingan penyidikan, kepentingan hukum. Bukan dari keterangan orang-orang yang ndak terlibat. Ngana pe posisi, nah, begitu. Nah, kau lia pa dorang, bukan lia ke sana, nah, lia pa dorang ini. Ini terduga pelaku, ya. Nah, depe tombak ini kasih kanan, katanya tuh begitu. Ens, jang pele, Ens. Bang, dorang lagi sana lagi, rame. Ini yang pal. Yang ini apa? Oke. Oh, bagaimana mo silau, udah matahari sana di sepa Bung Taks. Oke. Ini jadi inga, ya. Ini berdasarkan keterangan terduga pelaku. Jadi ada Bapak Kasat Sabara bersama Bapak Kanit Busas. Hah? Memang, ya, memang. Memang. Jadi yang mau pesan-pesan, sini kwa, weh. Ada orang babli baju ini, sini. Yang mau pesan-pesan baju jenis-jenis bagini, hubungi pa dia ini. Ini. Yang baju-baju bagini napa ya? Ini. Tu bli pa ini. Bos, 5 persen, eh. 5 persen aja. Eh? Ini baju-baju bagini. Itu pesan. Mana? Dengan yang orange sana. Yang hoodie, yang hoodie-hoodie bagini. Boleh. Baju tahanan. Kalau yang mau pesan orange, mana-mana jo ngoni beking, nanti tong yang pi se pake. Nanti torang yang cari, tong kase itu bonus kok itu. Giveaway. Tanggal berapa, John? Oh, sesuai berarti. Berarti depe keterangan ini. Berarti dorang, nah, tunggu, tunggu. Berarti dorang lain itu tadi masih ada. Mana-mana tuh tadi? Coki dengan Jadi ini. berdasarkan keterangan pelaku, ya. Jadi berdasarkan keterangan pelaku, ini dia so di Baru lari belum kena tombak. Ini kan versinya tersangka. Ya. Iyo. Belum kena, baru orang lari kong menuju ke itu. Belum. Belum. Ini belum nanti ngana peragakan ngana pe itu. Jadi, belum depe 13 ini bahwa ngana lari so dengan tombak juga begini. Bukan gaya lari begini dengan ngana. Oke. Ngana sama deng maeng biliar. Karena ngana pe peragaan ini mau dipakai dalam berita acara nanti. Iyo, supaya baik, Wak. Bukan jadi. Oh, iya. Sama deng ngana da mo batagi THR dang, kong nda kase, ngana bagitu, iyo. Melakukan pengamanan ini bersama anggota. Ini anggota. Oke, nah. Di sementara ini. Tong lia ulang tadi. Yang mana? Mana ini? Ah, tunggu tatanya. Aman? Oke. Terima kasih, Pak Wawan. Oh, Acel, mana Acel tadi? Dorang da sibuk-sibuk. Apa itu berita ini, karena apa itu kucing sana. Iya, noni kucing ini sebagai apa dia, noni kucing? Iya, itu, no. Dia bilang, "Pak Objek, dia kasih masuk di Insen, kan kalau kita ada transisi Insen." Iyo. Masuk di TV. Sana lihat di luar ada. Di kucing ni kok tinggal di tengah. Jangan, pangge bae-bae. Icon dia ini. Dia ini semua. Oke. Sinyal bisa sekali, no. Jadi ini rekonstruksi kasus pembunuhan almarhum Bemo. Jadi ini keterangan tersangka. Jadi dia di apa ini? Ditikam. Oke. Ya, dibagi begitu. Nah, betul itu nih ya. Oke. Ya, dewa ini orang bertelepon. Satu. Jadi, satu, dua, tiga, empat. Uti pe apanya dapa lia? Pe saksi. Coki, Coki pegang bae-bae tu sajam di belakang. Nah, sama dia ada pegang apa? Hutu. Dah. Oke. Apa ya, Dok? Nah, kasih kamu kali itu tangan, tangan. Itu nama Indra. Indra, ini Ian nih. Oh, Bemo. Atau sendiri. Oh, lain lagi. Oh, iyo, kang. Nanti kasih pulang mana kita, iya. Oh, Indra, iya, no, iya, no. Oke. Signal bahilang-hilang. Jadi ini. Jadi ini. Backlight, no. Jadi ini berdasarkan keterangan tersangka. Ini kasus pembunuhan almarhum Rino Lidris Enol. Itu no. Pemain. Ja balalot, kang. Ja, signal ja bale kwa. Napa kwa, eh? Dia so tangka samua. Te. Dia so taan dia. Oke, tunggu dang. Nda ta-zoom no, musti badekat ini. Nah. Jadi ini rekonstruksi kasus pembunuhan dari almarhum Bemo. Ini so berdasarkan keterangan siapa ini? Ini keterangan siapa? Ian, Ian, Ian. Oh, Ian. Oh, iya. Bukan, ini tersangka pengganti, eh? Bukan dia, jangan dia kaluar di jalan, kong ni wako. Jadi ini pengganti, eh? Ini tersangka pengganti, jangan lia dia di dalam. Ah, ini asli. Itu tuh bikin wako, Pak Yus. Nah, bikin SKCK ngoni? Nda terbit SKCK. Bukan, tersangka yang pake orange. Terbit ngoni pe SKCK. Oke. Halo Kanita, ada Barbie. Siapa ini Barbie? Kanit pe sudara kah dia? Barbie. Halo Kanita. Halo. Oke. Kanit. Jadi, Ini maksudnya mau cocokkan dengan secara akal, ya. Orang supaya dengan ini kan, supaya orang ini. Karena ada di belakang, makanya yang kita harapkan satu Istri, istri. Iya, apa? Orang sana. Yang Bukan lek apa istri? Ini, so panas tapi. Oke. Jaringan, kang. Oh iyo, jaringan sini terus. Kasus Bemo ini. Kasus Bemo ini. Mams Alika. Pada live, ya. Sebentar. Di Facebook. Di Facebook. Siapa? SHD, siapa itu? Di Facebook. Hah? Sudah, Jo. Sudah? Sudah ini? Signal mo. Belum foto ini, belum foto ini. Iyo. Tu di blakang maso, Pal. Di blakang maso. Pak Kanit. Halo. Pak Kanit. Jadi yang menangani perkara ini adalah Pak Asep. Hah? Pak Asep, Pak Asep Tangga. Ini Pak Romi. Oke. Di oto itang. Oto itang, oto itang. Mulia, mo batenang mar signal mo ilang. Bemo, Ini saksi yang lain. Signal, no. Oke. Eh, ambe deng ini, taka-taka.